Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eka Hasna Pramudio Putro dari kelas 11 TKJ 1 absen 18. Di sini saya akan mempraktikkan cara melakukan routing statis pada Cisco Packet Tracer. Untuk topologinya sudah saya buat seperti ini. Terdapat 3 buah router, yaitu router 1, 2, dan 3, serta terdapat 2 buah PC yaitu 1 dan 2. Di router 1 pada bagian interface gigabit 0/0 IP-nya 192.168.1.1/24 dan mempunyai serial 0/1/0 IP-nya 10.10.10.1/24. Pada router 2 serial 0/1/0 mempunyai IP 10.10.10.2/24 dan serial 0/1/1 mempunyai IP 20.20.20.1/24. Pada router ketiga gigabit 0/0 IP-nya 192.168.2.1/24 serial 0/1/0 mempunyai IP 20.20.20.2/24. Untuk langkah yang pertama, yaitu saya akan memberikan IP pada setiap interface yang akan dipakai di masing-masing router. Yang pertama, router 1. Ini lagi mengenis pada siapapun. Garap yang suka. On Jadi kamar ini dan anaknya terpaksa. Ibunya negara Bali sih. Kau dulu anjing tuh rampung. Ini dia nih. Ini lagi mau sekali tinggal karena terusnya PKN. Jadi misalnya siapa yang bisa coba wes coba tahu misalnya apa ya iya mesra sekali lu kalau udah praktekkan di sekolah kan tak tadi buat pelajaran mana yang meyakinkan kan iya titik 1 tulis tak cuel ini enggak tuh 25 ini mana misalnya mana yang apa bisa apa hobi belajar begini hobi belajar ya kebagian dulu ya bisa WA apa masih dicari yo WA urut tadi Skype. Apa ini? Ano ba selfie? Pirang-pirang ni. Ako ni selfie ka ba? O selfie ni photo. Lahat sa. Hi guys. Jadi cagur Astra Volga di Waterloo. Dulu namanya cerita Slim Astra Kulmio. Lalu beralih ke router berikutnya, yaitu router 2. Cerita ya Allah, cerita sumpah. Loh, cerita wis. Nah ini wis ya aku tahu banget sih. Cerita isa apa? Yakin wis tak whatever deh. Setelah mati sekarang turun.
Balas. Kalau akhirnya mau dari no wah ya tahu terus itu Lucy Itu kecil itu belum dari negeri. Kalikan setengah ini loh kalikan setengah kalikan Tahu kok. Balikan itu setelah balikan itu setelah tapi gue ngarapna juga ngomong gitu oh bakal nah tak ngomong ada lu guru kotor aja mau ngomong ya hari ini baik mati ya wis ini sama gue wis iya sama betul loro. sama baik Kemudian baik baik sama router selanjutnya yaitu router ketiga. balikan setelah udah yang filter TikTok sing air mata no sing air mata jadi bisa apa jadi bisa nih sini men ya kalikan dingin apa apa gitu nggak pernah nulisnya sing foto anu dia filter air mata IP D apa dia kan sih iya bener ada kali bohong gitu apa menyangsarakan masyarakat miskin kita cuman kayak aduh yang besar mati asli kok nggak bilang mainnya bisa berdarah ini filter air mata selanjutnya yaitu atur IP pada masing-masing PC. Klik pada bagian PC, lalu pilih filter desktop, air mata kayak lagi mana filter air mata IP configuration, atur IP static, filter air mata IP address-nya 192.168.1.2. Biasanya subtabnya default gateway-nya 192.168. nah kita melu nembak di sini bohong apa pasti main maksudnya Lalu ke PC selanjutnya nembak maksudnya jadi Sama, bohong ke arah dan meja camping. aku bayaran taruhan gue main boku main ke anjak itu apa 192.168. panas ngaruh satu sih Cek halo ya guys kan kayak cuma lagi titik 192.168.2 itu guys mau ngasih ini Dua. masuk get develop
titik 2 titik 1. Alangkah baiknya kita mengecek terlebih dahulu untuk koneksi masing-masing PC ke router lokalnya. Setelah sukses, selanjutnya yaitu sukses. Nah, sip. Sukses ya. Sip. Wih, sukses. Setelah sukses, selanjutnya yaitu saya akan setting routing statis pada masing router. tinggal gitu. Nah, ya, selanjutnya ada router 2 IP 192.168.2 Mari menganti Titik mari nol. menganti tuh pergi 25.25 menganti enggak anu kalau ya kebumen ya langsung tahu titik nyono 0 anu kalau apa line gini nacak aku 20 tapi titik kok 20 titik 20 kita yang kemarin ngerubah tinggal tentunya waktu sempor apa nih pas mangkatnya semoron mau balik ke masjidnya orang waras oh main mana harus kebumen macet mana itu ngopet ngomong mau ngopet tapi ya 128 titik tapi gilinya orang nggak ada orang sih kalian bergelombang 1 titik 0 kalian tapi lo sih kita 25 titik Enak ini video 25 kayak titik 25 titik 0 20 10 kita mesti dulu gimana? 10 titik 10 titik 1. Kemudian putar 3 Air mata. air. Yes. 192 titik 1 titik 0 25 titik 0 TK. 20 Musuhkan. titik 20 titik 20 saya yang gue buat telegram 1 TPK nya mana kayak tapi belum nulis apa gue Lah ini mau nulis makanya udah ditulis nah. Setelah sudah, saya akan melakukan testing dari PC 1 ke PC jawabannya 2. jawabannya Klik PC 1, bener-bener akeh lo kayak pilih desktop, lalu pilih command prompt, Gitu loh. Kayak lu semua orang kan lu kan anak kayak Ping. guru komputer ya ping di sini jadi 192 gua kan ini titik 168 coba apa sih kak Titik. orang malas nulis 2 titik Lu ini 2 malas nulis makanya. Jika terdapat replay, maka konfigurasi telah berhasil. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. kalau orang malas nulis kayak wis nu wis